Бисмиллахир-рахманир-рахим. Борз. МостагӀа мел воккха хиларх кхоьруш яц борз. Цуьнан маршо синах и доьзна ма дац. Гураш мел дукха хиларх, ша лаца доьгӀна, шен некъ боцуш чекхъяла борз юьсуш яц. Дуьхьалонаш, халонаш мел яккхий хиларх, цу берзан Ӏалашо хадалуш ма яц. Чов йина лазорца берзан де эшарх, шен яхьо ша къаръе дог дуьтуш дац. Къийсамехь цӀий Ӏенош баланаш хьегарх, маршонах и яккха лаьттахь ницкъ бац. Харцонца, хӀилланца шена мел динчух, чӀир йоцуш цу барзо цхьаъ дуьтуш дац. Адам дӀадаьккхича, шел хьекъал долуш, Дала ша кхоьллина хӀумма а ма дац. Дукха ду масаллаш барзанна кхочуш, доьналла цу барзера даьккхина дац. Барзаца доттагӀалла лелийна нохчаша, шех тешнарг цу барзо дохийна дац. Эзарчу шерашкахь акхарой евзина, вай дайша къастийнарг и борз бен яц. Нохчаллин кӀоргалле дог маьрша ца кхаьчнарг, борз лору вайн къомах кхетар ма вац. Мотт Ӏемина бахамца и мел сов валарх, са маьрша шен дацахь пайда а ма бац. Лай амал, кӀиллолла барзаца ца яьхна, борз кхелхаш, узарш деш хезна стаг вац. Шен доьзал шен цӀийца цу барзо ларбина, барзо шен да-нана дӀатосуш ма дац. Шайн амал ю нохчий турпалчу барзах, тоьлла кӀант барзаца бен вустуш вац. Иштта вай кхоьллинарг, и Дела ша хиларх, ца тешарг цу нохчех кхетар ма вац. Аьрсбин Абу-Бакар.